Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena gurutta yang menyempatkan hadir pada malam hari ini, walaupun beliau sebenarnya begitu sibuk karena beliau dari kabupaten ke kabupaten. Alhamdulillah menyempatkan hadir untuk memberikan tausiah peringatan Isra Mi'raj, dalam hal ini gurutta Al Ustaz Lukman Besti, S.Pd.I., salah satu dai kondangnya Kabupaten Pinrang. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoa malebbitta Bapak atau Ibu Camat Kecamatan Panjaitan atau yang mewakili. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoa malebbitta Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Panjaitan atau yang mewakili. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena gurutta, tomatoatta, Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang juga sempat hadir, Ustaz. Dalam hal ini gurutta Doktoranda Hajjah Maryam Akas beserta dengan rombongan, alhamdulillah selalu menyempatkan hadir setiap kami punya acara. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoa malebbitta Ketua JSM juga sempat hadir, tomatoatta Haji Makambon yang selalu hadir ketika kami punya acara beserta dengan para jemaahnya, beserta dengan para rombongannya. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoa malebbitta Bapak Kepala Desa Uluwatang beserta dengan Ibu, dalam hal ini Bapak Andi Wawang Indrawan yang juga sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoa malebbitta Imam Desa Uluwatang, juga sempat hadir Imam Desa Bulong, Ibu Bapak Kepala Dusun, tokoh agama, tokoh masyarakat, para tamu undangan, sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji tenrigangka ri sisi araja akuasanna Puang Allah Ta'ala, nasaba ilalenna iye wennie tetappo iwarengngi hadisina, naengkaki rantengngi peringatan Isra Mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nasaba iwarengngi awatangeng hadisina, tetappo engkaki genne'i matti uleng Ramalang. Salawat nennia pappasalama masse ipamala ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya simata jellokengngi asalamakeng, akkatuwongeng wanua lino, akkatuwongeng wanua ahera. Sininna tomatoa malebbi engkae hadir, sebenarnya malliwenni Isra Mi'raj e, engkani muttamaini 12 ompona Sya'ban. Berarti labe'ni sitongenna Isra Mi'raj, apa itu Isra Mi'raj itu koi bulan Rajab. Tapi yang namanya peringatan hanya sebatas memperingati, berarti mengingat. Iya ko memperingati pasti cappa'na itu kata cappa'na. Makanya kami beserta dengan para panitia pelaksana. Sebenarnya kami bukan ketua panitia. Jadi ternyata ketua panitia masjid, tapi kami hanya sebatas ketua panitia pelaksana peringatan Isra Mi'raj yang diselenggarakan di masjid tercinta kita, Masjid Nurul Iman, Desa Bulowata. Maka dengan itu, kami mengucapkan banyak terima kasih. Apa ipahapaku, makkedai wenniwi, wenni tinrota, wenni istirahatta, tapi tessa tapahangi, makkeda ada kegiatan di masjid kita, sehingga kita datang berbondong-bondong. Degaga akkatta, nomor siddi, tomelo male barakka apa nanti yang disampaikan gurutta, pammagi-magi dua tellu pappangaja battoa napalettukengngi matu gurutta ipake makkamala, nasarekkuammengngi ilolongengngi barakka'na lino akhirat. Yang kedua, Kami memohon maaf yang sebesar-besarnya. Aja akama engka tassalangi lalenna iya acarata, apa makkottu kesibateta bersyukuri, tapi kita ini manusia selalu punya kesalahan dan pasti itu tidak sempurna, karena kesempurnaannya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya jikalau acara ini ada kesalahan, mohon dimaklumi. Jadi, ini menurut kami walada, pemagi-magi nasaba peringatan ya kita nantinya, jadi mereka apa yang disampaikan nanti gurutta, naibawa riwa, naipake makkamala nasaba pangkau watakkale. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Bapak Ibu, sebelum dipamulai acara Mi'rajata iwallewe, saya meminta kepada Bapak Ibu untuk bersama-sama bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bersama-sama melantunkan salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah ibu-ibu yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya Rabbal. Bercahaya mana jadi tetap patah, Bunda. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu, cahaya salawat. Baik, yang kami hormati, yang kami muliakan, alena Petta Camat atau yang mewakili beliau, sehat-sehat selalu. Kami hormati, yang kami muliakan, alena Petta Desa, sehat-sehat selalu. Bersama dengan Ibu, Kenro Ibu Desa. Kenro Ibu Desa. Oh iya, boleh. Sehat-sehat selalu, Bunda. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Kepala Kantor Urusan Agama atau yang mewakili beliau. Kenro, kenro, Pak Pur. Tiga, tiga. Oh, tiga habis. Oh. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Imam Desa, Imam Desa Bulo, Imam Desa Bulo Wattang. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan istimewa, Ketua Muslimat NU, sehat-sehat selalu, Bunda. Para ketua BKMT yang hadir, mudah-mudahan insyaallah tudang-tudang dari wenniwi mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Namu de gaga dui iya ko to sehat, Ibu di? Ibu. Namu de gaga dui iya ko to sehat di? Cocok ni kan? Tapi kira-kira kega ta pilih, de gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa? Ye? De apa gaga pilihanna? Makkadaka kega ta pilih, de gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa? Tongammu ga? Oh, Pak. Oh, Pak. Ai, mati dulu nih, Bapak. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang terkadang menjadikan manusia lalai kepada Allah. Dan dua nikmat ini yang menjadikan manusia terkadang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dua nikmat itu? Dua nikmat itu yang dimaksud oleh Baginda Rasulullah, wasihhatu wal faragh, kesehatan nennia kesempatan. Tabe, Pak Ibu. Iya mena tu ampai maringeng ajeta tapajokka loppoi, Pak. Nasaba nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, makkotoparo nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Makanya kata Baginda Rasulullah, "Pakkiguna memang ni sehatmu." Ri wattutta sehat, Pak, lo memang ni mabbarjama. Ri wattutta sehat, Bunda, lo memang ni mammiraja. Karena ada saatnya nanti meloki lo mabbarjama, meloki lo mammiraja, de'na tolle. Akan ada, kata Baginda Rasulullah. "Ightanim khamsan qabla khamsin." Makkedai Nabitta, "Pakkiguna memang ni he limaiwe sebelum datangnya yang lima," kata Baginda Rasulullah. Salah satunya adalah wasihhataka qabla saqamika. Pergunakan sehatmu, kata Baginda Rasulullah, sebelum datang masa sakit. Alhamdulillah, kita hadir pada malam ini, Pak Ibu, itu adalah istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa istimewanya? Makkedai Nabitta, "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Baginda Rasulullah, "yaltamisu fihi ilman," niatna melo ilo mattuntu paddissengeng, niatna melo ilo tudang-tudang maringkalinga nasihat agama. Makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kakinya itulah yang menjadikan dia ringan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Yang kedua, apa kata Baginda Rasulullah? Tudang-tudatta iwenni, Pak, istimewa di hadapan Allah. Makkedai Nabitta, "Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama." Makkedai Nabitta, "Appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu pada appalanna yakko massempajang sunna sisebbu rakaatna." Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ayo, matinro je. Oh, Pak. Purana ki massempajang sunna sisebbu rakaatna? Aja napa qabliyah ba'diyah lagi, Pak, qabliyah ba'diyah. Sebelum dan sesudah sholat saja, Pak, maka watani pigau. Betul? Betul? Engka memang tuji jamaah, Pak. Tapi, Pak, jamaah, Pak Desa. Engka memang tuji jamaah. Pura memang tuni naputara sandala'na gurutta. Napangolo yolo memang. Ih, nappa assalamualaikum imang elo atau assalamualaikum warahmatullah. Iki ni pintu ki. Madde. Engka tau makkoro. Alhamdulillah, tuda-tuda mi bawa mi, Pak. Makkedai Nabitta, pada appalanna iko to massempajang sunna sisebbu rakaat. Oh, Ibu. Pak Besti. Appalanna tuda-tudatta Bunda Besti wenni. Pada ko to massempajang sunna sisebbu rakaat. Insyaallah. Bahkan yang istimewa kata Baginda Rasulullah, iyana tuda-tudatta iwenni, Pak Ibu, tuda-tuda kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki wenniwe, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, malaika, maiko. Engka tu atakku okko Masjid Nurul Iman Desa Bulawatta. Iya. Sipulung-pulung itu mammi'raja, noko sabbiri. Masya Allah. Malaikat hadir menyaksikan kita, Pak Ibu. Iya. Tidak hanya menyaksikan, tapi millau doangi malaikat, "Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai maringkalinga nasihat agama, iyaro engkai ilaleng Masjid Nurul Iman Bulawattang, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya rabbal. Masya Allah. Dipatasalai onrong tudangatta Bunda Besti, pura naddampengini dosata okko Puang Allah Ta'ala. Ini yang istimewa. Ya apa dia tu maringkalingai cara agama ini? Ya lemboje itu, betul. Aduh. Ya apa dia tu isena cara ma ya lemboje itu? Ih, iya minampai biasa tau, yo, melo mammiraja makkada, kalau mammiraja, ai, iya lemmo, jadi tuli nampa ustaz. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Iya lemmo je itu. Betul? Ih, tapi ternyata bukan itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Istimewanya karena kita hadir, datang, duduk, mendengarkan nasihat agama, inilah yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ih, sementara makkada memang gurutta, iya tu maringkalingai ceramah agama pada nanrewe. Oh, Pak. Oh, Pak. Iya tu maringkalingai ceramah agama, Pak, tapi pada nanrewe. Iya ko engka tau najinna nanre, tau malasa iya tu. Engka tau najinna nanre okko Buluwattang. Dakka jarinna. Oh, Besti. Engka tau najinna nanre. Iya ko engka tau najinna nanre okkoe engka hadire, tau malasa itu. Makkeda gurutta, iyaro ceramah agamae pada nanrewe. Iya ko engka tau najinna nanre, tau malasa. Berarti iya ko engka tau najinna ceramah, tau malasa. Kegai bangsa, iya ne. Iya lemmo. Jadi itu napakoli-koli ustaz. Masya Allah. Ayo. Iyaro ceramah agamae, maringkalingai ceramah agamae, pakoli-koli memang, Pak. Ipakoli-kolingeng kitu lagi, Besti, na malilu kie. Betul? Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Apa? Apa? Kenal Nabi Nuh? Kenal di mana? Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam asera tu na tau madakwa. Iya lemmo je ro napakoli-koli. La ilaha illallah. Aja musompa selainna Puang Allah Ta'ala. Bajanna si, la ilaha illallah wa la tusyrik billah. Aja mappadua Puang Allah Ta'ala. Bajanna si, asera tu na tau. Hei. Besti. Siaga to maccio? Berapa orang yang ikut sama Nabi Nuh? Kurang lebih mi 90 tau, Pak. Itu artinya setiap 10 tahun siddi mi to maccio okko Nabi Nuh. Makanya tabe, Pak, Ibu, mawatang itu maringkalingai ceramah agama susah. Mawatang itu maringkalingai ceramah agama, hadir berisra mi'raj, susah, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko tania hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak. Monro ki okko bolata matinro. Apalagi to matekko maneng ki to, Pak. Pada pole maneng ki to sappa i dalle hallalata e. Appammulai pura te massempajang subuh tasalai bolata e. Iya patorrewa ko mangaribi wi, betul? Tapi nasaba nalengi hidayah Puang Allah Ta'ala, namula tu tette 12 maccarama Ustaz Besti de to kusalai. Betul? Tongammo ga? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Apalagi bangsa tamana tu bunda we. To matekko maneng ki tu. Tapi karena hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, insya Allah sampai ringan langkah kaki kita ini sampai ke tempat ini. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na to metta. Dek, Ibu, iya tu ceramah agama tania je tu ittana. Dek, betul? Iya. Namo je tu maponco mi kota manemmoi, di, betul? Iya. Daripada malampe na tama sitengnga mi maja. Iya. Maga si? Maga. Oh, Besti. Tabe, kira-kira kita pilih maponco ka atau malampe ka? Hah? Malampe? Hai, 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 salah nih itu. Hai. Maponco ena, Dek. Iya, namo je tu maponco ko tama manamma. Maksudna tapahangi. Daripada malampe. Saya berapi-api okko yase. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Isra Mi'raj. Oh iya, lele monri. Iya, baik, dipammulai ini. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ada 3 bulan, Pak Ibu. Ada 3 bulan, Pak, yang dihadiahkan oleh Allah kepada kita ini umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa 3 bulan itu? Berturut-turut. Apa mulai bulan? Bulan Rajab, Sya'ban, bulan Ramadan. Apa buktinya, Ustaz? Tabe. 3 bulan ini termaktub dalam doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya doa baginda Rasulullah, dia sebutkan 3 bulan berturut-turut ini adalah, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina." Anre, anre. Doa makan ya, Ustaz. Allahumma barik fi, ya, fi Rajaba wa Sya'ban. Inilah doa yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah. Ya, ko tamani Ramalang, ko tamani Rajab, banyak-banyaklah membaca doa ini. Allahumma barik lana fima razaqtana. Akhirnya, ini diulang-ulang sampai masuk Ramadan. Makanya alena gurutta onnangi wattunna millau doang. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi hidup kami di bulan Sya'ban, ya Rabb. Pertemukan kami dengan bulan Ramadan, ya Allah. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, karena tidak ada jaminan bahwa kita akan bertemu dengan bulan Ramadan. Tapi iya ko tuli taillau moi ko Puang Allah Ta'ala, mateki pakkalawanganna uleng Ramalang, maka insya Allah amal ibadah kita sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Oke. Ustaz, magi jero uleng Rajab sampai dimuliakan oleh Allah? Yang pertama, bulan Rajab ini ada satu peristiwa. Ya. Ada satu peristiwa di bulan Rajab ini, semua orang tahu. Tania makkada tau Bulawatta bawang. Tania bawang kada tau Sidrap bawang. Tania makkada Sulawesi Selatan bawang. Tapi seluruh dunia tahu bahwa di bulan Rajab ada satu peristiwa yang sangat luar biasa. Itulah yang dinamakan peristiwa Isra. Mompo pakkutanae. Magiro napammiraja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Magiro napammiraja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya dua. Yang pertama, baginda Rasulullah meninggal pamannya. Meninggal pamannya baginda Rasulullah yang sangat beliau cintai, pallapa arona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga wedding gessa Nabitta ri wettunna tuo amurena, sekalipun tidak satu iman dengan baginda Rasulullah. Inilah yang membuat beliau sedih. Belum lama kemudian, mate si bainena Nabitta, Siti Khadijah yang sangat beliau cintai. Iya. De napaja mingerrangi kanja'na decenna Siti Khadijah. Sampai-sampai, tabe Pak Ibu. Sampai-sampai baginda Rasulullah, sekalipun istrinya Siti Khadijah akkatelluni janda. Apa? Apa? Iyaro Siti Khadijah, Pak, akkatelluni menjanda. Tapi batena massenga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, sampai mendalam, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sibawani lagi Siti Aisyah, baine lolona Nabitta. Assala meloi matinro Nabitta, musti asenna Siti Khadijah nateppu. Itu, Pak. Batena massenga Nabitta okko bainena Siti Khadijah. Meloi lagi matinro, nama yang beliau sebut adalah Siti Khadijah. Sampai-sampai makkimpuri Aisyah. Maka penjelasan tuliero baine toamu mengaraleng. Insya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Oh, Besti. Magero Nabitta nasenga ladde Siti Khadijah. Engka tellu melo kupodakki wenni. Mudah-mudahan, tapi saya kira kita semua sudah mengamalkan ini. Satu, tanggalinga Desti. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de'pa naingarang nasenna Siti Khadijah. Satu, kebaikannya Siti Khadijah tidak membiarkan baginda Rasulullah makan sendiri. Iya. De namelo Siti Khadijah iya ko manre Nabitta ale-alena. Mesti selalu menemaninya. Biasa mokki? Ayo, Bu. Biasa mokki, mama, mama. Pak De, biasa mokki kita, tidak? Ya? Biasa mokki? Biasa to, Dek. Bude, selalu kita temani Pak Dek makan. Masya Allah. Inilah yang tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Kenapa? Siti Khadijah tidak akan membiarkan baginda Rasulullah makan sendiri. De namelo. Ya, apa je makkunrai makkukui, Masya Allah. Tapi tania toko bulo wattang. Ye. Okkomi tu bulo rijang. Hah? Oh, degaga bulo rijang? Masya Allah. Wih, engkani kasi lakkai na pole kantoro e. Engkani kasi pole galungnge nagorai binena. Oh, Ma! Nagorai pampami halakkaina. Weh! Onnangngi mopa tu alena manasu tu nanre, engka tu ko rice cooker. Tu akkajua sibawa pakanrangi laleng itu lamarie, engka tu lamari bonyo itu. Ko pura ko manre bisai pennemo. Wow. Engka ga makkunrai, makkoro ko bulo wattang, Pak? Oh, Pak. Kaga mangkono, mana? Tapi, Pak, melo tulung, ya, ko engka makkunrai, makkoro ko bulo wattang, Pak, melo tulung, aja tasalai, Pak, aja tasalai. Aja tasalai. Ya, ke, Pak Ustaz? Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tabe, tabe, Pak, tabe. Takkala mui ko ngarapa, hati-hati ki makkokkoe, Pak. Hati-hati ki makkokkoe, Pak. Tanggal 2 Januari 2026, Pak, sudah berlaku kitab undang-undang hukum pidana. Hati-hati ki, Pak. Oh, Pak. Oh, mapparingerraka, Pak. Berlaku tanggal 2 Januari 2026. Kitab Undang-Undang Hukum Pidana tentang apa? Suami yang nikah siri dan poligami bisa dipidana ancamannya 6 tahun. Woi, Pak. Pak. Negara hadir sekarang untuk membela besti-bestiku yang ada di belakang ini. Besti. Jadi aja tacapa, Pak. Kalau nikah siriki, lalu kemudian istri sah melapor, Pak. Tidak dilarang nikah siri, Pak, tidak dilarang nikah siri, tidak dilarang berpoligami. Tapi dalam undang-undang itu nanti ada hitam di atas putih dari istri sah. Oh, Besti. Oh, Besti. Kira-kira melo ki ga? Melo ki ga? Tangkalinga, Pak. Degaga. Hah. Makanya tabe Bunda e, iya ko makalaing-laing ita-ita kedo-kedona bapak iya ko bolai pudamoi. Sayang. 6 tahun. Iya, 6 tahun pudangi. Sudah berlaku tanggal 2 Januari 2026. Kapan ada suami yang nikah siri, dilaporkan oleh istri sah. Makan gratis, Pak, di Hotel Pradeo, Pak. Hati-hati sekarang, Pak. Pokoknya sekarang besti-bestiku, negara sudah hadir di tengah-tengah kalian untuk melindungimu. Iya. Nah, kalaing-laing ni lakkai, ancam memang ni. Anre gratis mako. 6 tahun. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, apa yang membuat baginda Rasulullah tidak lupa kepada Siti Khadijah? Nasaba iyaro Siti Khadijah, Bunda Besti, tidak minum, ko de nasiddi kaca sibawa Nabitta Muhammad. Cek, cek, cek. Masalah tu iteme. Iya. Iya. Makasih. Ya, cek. Ya. Wallupai ceramah. Hah? Oh iya, iya, iya. Wallupai Besti. Yang kedua yang membuat baginda Rasulullah tidak pernah lupa kepada Siti Khadijah. Iyaro Siti Khadijah, Bunda Besti, de namelo minung iyako tania kacana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang istimewa lagi, tuli nasappa iyaro bekas timunna lakkainna, Masya Allah. Aimu. Oh, Besti. Akko moki garo. Akko moki ro, Bude? Pade. Pong. Pong. Apa de? Akko moki ro. Eh? Bude, Bude, iya ko meloki nasengang Pak Desa, tapi jole. Sebelum saya tanyakan ini, tapi Bunda Besti, meloka makkutana. Kira-kira iya ko ipapileki. Makkeda tabe, Bue. Iya ko elota, niga yolo mate, idi ga atau bapak jolo? Hah? Aja lah ku pakolingi. Kira-kira ko papileki, Bunda Besti. Akkeda niga jolo, yolo mate, idi ga atau bapak ga? Tabe, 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 tabe. Supaya imbangi, melo toka makkutana, Pak. Kira-kira ko ipapileki, Pak. Akkeda niga jolo wedding yolo mate, idi ga atau beneta? Pade, kira-kira apa? Eh? Pasti mitau Pak Desa tau antara. Aja tu macigau. Oh, Besti. Oh, Besti. Iya ko meloki nasenga-senga bapak e seperti baginda Rasul dengan Siti Khadijah. Mulai malam ini, Bunda, setelah kita mengikuti Isra Mi'raj malam ini, selalu mencari bekas kacanya suami. Masya Allah. Tasappa iyaro bekas timunna, kenro je bekas na je onnangi, Bapak. Di, ini yang kedua. Yang ketiga, yang membuat baginda Rasulullah, tapi saya kira ini sudah diamalkan ini. Tapi yang ketiga yang membuat Rasulullah tidak pernah lupa kepada Siti Khadijah. Tuli nengngerangi Siti Khadijah. Ternyata Siti Khadijah tidak pernah membiarkan baginda Rasulullah mandi sendiri. Masya Allah. Ayo. Ayo, Bu. Iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan baginda Rasulullah yakko dioi, musti nasibawangi. Biasa moki ga? Hah? Oh, Masya Allah. Biasa moki, Bude? Oh, biasa moki, Bude? Bawa biasa. Iya, ternyata itu adalah sunnah Rasulullah. Apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karena selalu dia ingat Siti Khadijah, tuli nasenga Siti Khadijah, sampai-sampai terungkap, terucap dari mulut beliau bahwa suami yang selalu mengingat istrinya yang sudah tiada, maka istri itu adalah ciri-ciri penghuni surga, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Oh, Ibu, makanya tapakanjakiwi, berikan pelayanan kepada suami, istimewakan suami, Besti, hargai dia, muliakan dia. Ibu, Istimewakan dia, hargaiwi, aja tagerra-gerrai. De nawedding maloppo saddanna makkunraie, okko saddanna lakkainna de nawedding. Dosa loppo. Oh, Besti. De nawedding maloppo saddanna makkunraie, okko saddanna lakkainna de nawedding. Dosa loppo. Wedding mo maloppo saddatta yakko lakkai ban. Iye monriwe sudu iye, pada wita ko degaga reaksina, janda mana ke jairo? Oh, janda. Oh, kenroi janda, kenroi. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Oh, Besti. De nawedding gerra-gerra lakkai bunda, de nawedding. Iya. Mau soleh kita punya suami, mau tidak soleh. Ustaz, si matinro-tinrona mi je. Namu melo matinro ele, lettu ele aja kita micai. De nawedding gerra-gerra lakkaiye, masigai mate, lemah jantung. Ayo gerra-gerra lakkaimu je. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Torrewasi. Medalan ni manni. Abela bolaku ya. Tetapi dari situlah karena kesedihannya baginda Rasulullah, akhirnya kata Allah, "Jibril, engkau turun panggil kekasihku Muhammad, bawa nggak lo mai. Saya akan menghibur," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo ka jempui. Masya Allah, dijemputlah baginda Rasulullah. Ih, tapaham manenni je iye dari Masjidil Haram, tapi sebelum diperjalankan oleh Jibril, dibelah dada beliau. Iya, itu artinya apa? Hikmahnya apa? Maka itu panritata, maka dari gurutta, Pak Sudarman Laudange. Magi nai apa senna dibedah dada beliau, hikmahnya bahwa, he, sebelum kita berbuat baik, sebelum kita ingin beribadah, maka sucikanlah hati kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Ipajokkani Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa menre okko Sidratul Muntaha. Di langit pertama baginda Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam. Di langit kedua bertemu dengan Nabi Isa alaihi salam bersama dengan Yahya. Di langit ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Di langit keempat bertemu dengan Nabi Isa si Idris alaihi salam. Di langit kelima bertemu dengan Nabi Di langit keenam bertemu dengan Nabi Musa, dan di langit terakhir bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Dari situlah baginda Rasulullah tidak langsung naik ke Sidratul Muntaha. Kata guru kita, leppangi okko Baital Makmur, onroanna malaika'e makkasiwiang. Okkomi ro gangkanna malaikat Jibril, "Muhammad, idi nammenre. Kapan saya melewati ini, saya akan hancur," kata Jibril. Menre Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Ri wettunna melo siruntu Puang Allah Ta'ala, mabbarasellengi Nabitta, Pak. Barasellenna Nabitta. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu. Najawabi Puang Allah Ta'ala, naseng gurutta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Najawab si Nabitta, "Assalamu alaina." Makanya, apa hikmahnya ini? Koto mattahiya patabehe, tapakanjakiwi, aja napadaki ko nalellukki bokka mamang. Iya, pangka toji to masempat. Assalam. Aja tapasisumpu-sumpung illau ko paena samagi adanna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Alena mendalam ko alena. Ya puji iya kupudammi itu. Iya, takkutanangnge ko alena gurutta. Iya. Aja tapasisumpung illau. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Onroki cinampa gere. Saktah namanya. Berhenti sejenak. Nappa tasambung si assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nappa si sambung assalamu alaina wa ala ibadillahi salih. Nappaki asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ustaz, maga sipale nangka kamasa Allah Ta'ala Sayyidina Ibrahim? Maga tania Adam? Maga tania Musa? Maga tania Isa? Kenapa bukan Idris? Kenapa bukan Harun? Ri wattunna poleni siruntu Puang Allah Ta'ala Nabitta, leppangi okko langi akkapitu siruntu Nabi Ibrahim. Mama, pole napa siruntu Puang Allah Ta'ala sappo le naja sappo e. Iya, iya, mija tambai sapporo. Pole ni. Makkedai Nabi Ibrahim, aga moje nalekko le Puang Allah Ta'ala nasangka ji. Sempajang 50 wattunna. Makkeda Nabi Ibrahim, cocokni Muhammad. Millau tulunga iya ko massempajangi ummata ya Muhammad, naillau doangengnga ilaleng sempajanna. Seperdua dari ibadahku ya Muhammad, nanti di yaumil qiyamah saya akan sedekahkan kepada umatmu yang selalu mendoakanku dalam salatnya. Iyanatu nangka kamasa Allah Ta'ala. Iya. Oh, 50 ji pale wattunna, Ustaz. Nala dese Nabitta wattunna no siokko langit keenam, siruntui Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Mama, pole ko siruntu Puang Allah Ta'ala sappo le na sappo." Aga nalengi nasangka ji ole-ole nalengi 50 wattunna sempajang, aga nakkeda Nabi Musa, aga 50. Makkeda Nabi Musa, "Hei Muhammad, ummaku lagi Muhammad maloppo badanna, malampe umuru'na, iya ko 50, de nulle jamai." Enreki milau ko Puang Allah Ta'ala, pakurangiwi. Menre Nabitta noi, makkeda Nabi Musa, siagani? Nasa, ini 45, makkeda Nabi Musa, enre po. Allau lisui Nabitta. Mompoi pakkutanae. Magi jero Nabi Musa, de napudangi Nabitta makkeda, siseng namillau kaminang mariawae. Magi nappa lisui. Nasaba iyaro Nabi Musa, napoji mita tappana Nabitta, nasaba iyako pole Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, engkai cahayana Puang Allah Ta'ala ko tappana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro napoji Nabi Musa palolisi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya lima mani, makkeda Nabi Musa, siagani Mama, naseng lima. Wih, enre po. Illau siddi. Rio poko tau kuttu benneng siddini. Masya Allah. Makkeda Nabi Musa, Mama, iya tu lagi limai Muhammadmu. De nulle pigaui ummamu. Ummaku lagi malampe umuru'na, maloppo badanna, de nulle pigaui. Lima waktu itu. Apa kata baginda Rasulullah? Iya tona ummaku iya jamaiwi, iya ko naparakai mo iya limaiwe, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia dan Allah akan pelihara hidupnya sampai di akhirat. Alhamdulillah. Kecurigaannya Nabi Musa, Pak, engkani pita ko bulawatta makkokkoe. Betul? Betul? Maka ega tau bulawatta, Pak, maloppo badanna, Pak, mawai tatto'na, Pak, de namassempajang. Betul? Hei. Ibu. Engka tau maloppo badanna besti pannennaka. Tapi de namassempajang. Betul? Itulah kekhawatirannya Nabi Musa, Pak. Iya. De nulle pigaui ummamu, Mama. Iya ko lima de nulle siddina. Makkeda Nabitta, cukuni ro jamaiwi yang pelihara yang lima ini. Insya Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Idi maneng na iye, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkuani ro kapang gurutta, Dek? Dek, apa, Dek? Ye? Ditambahi pi cedde? Siaga ceddena? Oh, Besti. Oh, Besti. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Inti dari peringatan Isra Mi'raj ini adalah salat. Makkeda Nabitta, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Insya Allah, iya ko passempajanni, paja di nabicara bali bolana. Nana pannannaka. Iya ko massempajakki, Bunda. Kenapa? Karena sholatlah yang menghindari kita dari pekerjaan itu. Ustaz, ai, engka jero bali bolaku, Ustaz. Passempajang. Tai. Watena Ustaz mabbicara, nappa iya ko mabbicara, Ustaz. Ih, tania na lipanna napake majjillo. Maga si ko je, ya anu ni je, isanti. Enre je. Timunna mani napake majjillo. Niga si je manu ko. Biasa ya ko mita ka makkunrai makkoro millau doang ko Puang Allah Taala makkeda, "Puang, aja natapalisui timunna, Puang." Apa nangka makkunrai? Wih, batena nacurita bali bolana semua. Iyaro bali bola, memang mega duina, tapi anakna ko ele ilai mantara ilai to jempui. Magi je to ko le mantara le jempui napangoje. Nasaba tania kita tanrinna, maga je ko tanrinna tauwe masalah buat lo. Alogakka, alogakka, besti, alogakka, gurutta, alogakka, tauwe Puang Pattade Sawata Jawa, alogakka. Daripada iya ranggotae Mangkasa sibawa Ogi siruntu ko Jakarta mallogai. Kan gitu Mangkasa ko makkeda kega maneng makkeda ke main ngaseng. Ih, latti ko Jakarta. Ini teman-teman pada ke main ngaseng sih. Makkeda toni roho Ogi. Mungkin pada lo maggolo kali. Dede santai mako kepeng. Mallogai. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Iya, tadi ternyata, Ustaz, iyaro bali bola passempajang, tapi baik, dia pananakanna passempajang, tapi, oi, hubungannya terhadap keluarganya, hubungannya terhadap suaminya, napa pada mi riga lakkainna. Iya. Tabe, tabe, tabe. Di mana konteks hadis itu, Ustaz? Bahwa salat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Jawabannya tabe, jawabannya tabe, tabe. Sesungguhnya salat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar kalau semua perbuatan kita, ampe kedota semasa dalam kehidupan kita ini sesuai dengan apa yang diajarkan oleh salat. Oh, iya ko iya motu napagguruangi sampajangnge, iya tu tapigau dalam bermasyarakat, insya Allah. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Apa yang diajarkan oleh salat? Satu, iya tu sampajangnge, Pak, napagguruki untuk selalu kompak dalam salat. Iya. Artinya apa? Persatuan dan persatuan di dalam salat itu terjaga, Pak Ibu. Inilah yang diajarkan oleh salat. Kompak, tidak ada yang kita beda-bedakan. Pokoknya, ya ko terlambat ki, namu kepala desa imonriki. Sementara ni massempajang tau, tidak mungkin iyaro saf pertama irui maka, engka Pak Desa. Oh, de. Itulah salat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kekompakan di situ. Iya. Yang terlambat imonriki, yang di saf pertama yang duluan. Iya. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, bahwa salat itu mengajarkan kita untuk tidak banyak berbicara, selalu menjaga mu. Jadi, ako engka tau passempajang naseng alena, tapi tuli nengkani tamu pi bali bolana. Oh. No, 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 no. Ada yang salah dalam salat itu, Bunda. Ibu. Oh, Besti. Matinro naki gaje. Dasar maya leta, Bunda, massempajang kina tama naki suruga. Belum tentu. Berapa banyak orang yang kita sakiti hatinya setelah salat, betul? Berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah salat, betul? Pura massempajang si pulu-pulu si, si kabbi-kabbi si. Na rata-rata je masigi, tapi mudah-mudahan de to gaga ko Nurul Imam Bulu Battang. Iya. Iya ko pura massempajang, weh, si kode-kode mata si. Iya. Jamaah ya, jamaah makkonrero. Tapi de to kapang gaga ko de? Oh, de to gaga? Alhamdulillah. Okko mi tu anu mega Pinrang. Okko ka Pinrang maccarama karaka okko Bulu Battang mega. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak yang saya ingin sampaikan apa yang diajarkan oleh salat, Pak Ibu. Iya. Tapi pada wita kokkedo ni wita jamaah. Iya. Deh, Ibu. Ibu. Makkuaniro kapang wala siparang-arang Bunda aja nappa makkutana maka ditambai piga tau de. Tapi patadi saya yang jelas melo nappaja. To manre na beppa, de. Iya. Tapi alhamdulillah iya aku iya wenniwi. Ais. Traktir kawanna gurutta, Masya Allah. Dipalekko utama, besti palekko utama. Rica-ricanya, besti. Terima kasih banyak, gurutta. Iya. Insya Allah nawalaki Puang Allah Ta'ala. Amin. Bersama dengan Ustaz Fatahuddin. Wah. Tabukku mojo ero nang ero, tabukku ilisu ero nang ya, sisa. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, apa yang kita lakukan malam ini, insya Allah, mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa bawa pulang, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sekurang-kurangnya tabe bundai, sekurang-kurangnya tabe bundai. Iya. Taparakai sampajangnge, taparakai, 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 taparakai. Assampajangngi, assampajangngi, assampajangngi. Aja kinang kata caribangi sampajangnge. Assala tamani wattunna sampajangnge, aja kinang kata caribangi. Tajamai, tasalai jama-jama lino, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Barang siapa yang memelihara salatnya di dunia, insya Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya sampai di akhirat. Amin. Ya Rabbal. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, tahu.